ma qui sono fuori safe vabbè ormai c'è sta cazza la figlia pistolina blu nulla via qui c'è le forze eh c'hanno due intanto ce la fa lanciare la lanza vieni si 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 e se che ha preso il colto vero madonna vo' qui sotto io sono una chiave voglio andare a vedere che c'è ma qui c'è un bunker e qui da queste parti c'è un bunker senti il lavoro di cazzo no forse è fermo non mi pare se muova ma dov'è l'interno di questi mobili? poi giù è ma che c'è se che pinghi? no ma che firma se che firma? nooo ho sbagliato è da combattimento la vuoi? che cosa? c'è la safe una mitraglia oro? ho capito ma vaffanissima c'è che cosa? quel cos'è? si magari in descrizione questa era prima ho screnato una chiave ho preso una mitraglia oro da combattimento e l'ho lasciata io c'ho la mitraglia oro normale e poi c'ho due punta e l'ho lasciata ok è vicinissima la safe è qui ci siamo siamo nel lato giusto che c'è giusto? che c'è giusto? che c'è giusto? che c'è giusto? non mi muove eh fondamentale in isola vai ti guardi il ciclano vola pure sai si no peccava non devo farci la bandiera che si fa? io ho preso la jump eh che tu sei? fondamentale qui davanti eh c'è gente qui si si non sto facendo nulla eh ecco è arrivato lui a arrivare a levare la killa il chioio eh lo capito scusa mia il chioio ti fa ammazzare maiala me lo ho preso in cuore no la roba cioè comunque non ce n'è più nessuno proprio scusa qua ti leva oro no me lo dire no me lo dire eiii no tutto giusto ma questo non è la sai cosa a proposito di fare l'elevatoria dove è qui le cose? c'è una salia andiamo a metterla salia e poi a me io sono andato quasi Eh, quasi A me Una piccola idea Ma ho capito, l'ho spalmato Tutti me la rubai Me ne ho incartato No, aspetta, me ne ho incartato Pesso mi la mitraglietta o più su una piccola Ma poi era la faglia, no Vieni, o vieni a fare i culi Vieni a fare i culi Aspetta, io mi sto... Sì, va bene, bene, ce l'ho No, scusi, non fatta il posto No, sì, va bene, mori io fra un po' Questo è... C'è il tamburo, ma te non ti gai, va vero? Non è... Ok Il materiale ce l'ho in massimo Un caraglietta blu ce l'ho Uuuuh, questo? Oioi, bello questo, eh? Che dici? Eh, non è male Meglio che della citraglietta blu lo piglio ora Oh, la faglia, eh? Dove? Eh, qui, da qua, qui Sopra la montagna, forse Eccoli, eccoli su quell'altra cosa Lui? E' in cima, ha preso l'altra specie di funivia qui E' in cima il tetto? Eccolo lì dietro E' in cima il tetto E' andato dentro, secondo me Ma è solo? E' solo? Boh, io ho visto uno solo Vieni? Arrivo E' dentro, si Eccolo, è salito sotto a sui tetto, eh? Un assurdo, eh? Non sono... Sì, non sono a pushare io E' lì Un attesa Oh, se lo spiega avanti Non so Nulla, tutto è fatto da parte Eh, ho capito, amore Ma fa paura Fa paura Ma non mi hanno preso niente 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 6,1 kill Ma vello Sì No, oh, oh Ho lasciato, amore Ora giù c'è questa missione, eh Guarda qui quanta roba Vado, verrebbe quasi rimanetti Sì, i corpi, pure C'è dunque Fatti, infatti, io Il figlio resteremo lì Vediamo la safe Eh? Guarda la safe, Andre che perfetta Va bene in qua Ma adesso va bene Dio Nell'isola mi sono messo Perché all'isola non c'è stato nessuno Se vedevo sparare qua giù, però, io Nell'isola, non c'è stato messo Guarda, ho tappato anche la corda Ho tappato Bravo, bravo e ma tanto la spacca se non è venuto c'è una cancana ehi ehi ti vedi? SMAIALA CHI SECCHINATA ma qui sotto anche dove? io mi son sparato ma guarda, ho sparato sui bordo e mi son leato a 50 quanto ho già leato? ma una dove c'è se non me l'ho ammazzato io non ho il cecchino, guardateci nel sui parametri non lo vediamo non vanno vanno ma guarda Occhio perchè si è fatto troppo a hell giù, guardiamo un sacco di soldi qui fuori In 5 siamo giù, ma sono ancora la? E' un miedo, ecco i hell giù Uno è qua sicuro Madonna mi ha simulato Si spara no eh? Tanto devono venire qui da noi, eh? Ma teniamo 60 62 Dai ma porco Dio, porco Dio porco Accidente alla puttana della madonna No, bravo, bravo Bravo, bravo, bravo Non so se si vedi così, ma bravo No! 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 E' andato il puttana il materiale no c'è cascato no dai porco dio ma perché mi piglia il coso davanti dai non ha senso è che vedo di sotto qui di sotto ora bisogna andare noi la ma sei lì da loro no non c'ho più il cerchino quando fai sei andato no non lasciai il cerchino lato ma andai senti il cerchino che forza no che spava sta arrezzando non c'ho più il cerchino lato non c'ho più il cerchino non c'ho più il cerchino lato non c'ho più il cerchino lato non c'ho più il cerchino lato no scrivimi quando tu ci sei oh sono usciti i biglietti sono usciti i biglietti non c'ho più il cerchino lato non c'ho più il cerchino lato non c'ho più il cerchino lato